Ekitabo kya Zaaburi eshura ya 89 oku obutungi butali kubaasa kuzibira omuntu kufa. Aha mukuru w'abeshongozi Zaaburi ya Benekola. Muhurire eki imwe amahanga goona, mutege amatu imwe mwena abatuura omu nsi, ab'ekitiinisa n'abatakiine, abatungi hamwe n'abooru. Akanwa kanje kaza kugamba eby'obwengye, okuteekateeka kw'omu mutima gwanje kurugwemu okwetegyereza. Ninyija kutega okutu mpurire enfumu, nshoborore ekigambo kyanje ekitari kushobooroka ninteera enanga. Nenki ekyakuntiinisa omu biro by'enaku, obubi bw'abari kumpiiga bunyehinguririze. Ababeesiga itungo ryabo bakehimbisa ahabw'obutungi bwabo bwingi, tihariho n'omwe ahari bo orikubaasa kucungura mwiniishe, n'obukwakuba okuha Ruhanga eky'okumucungura ngu abone kugumaho ebiro byona atafiire akajunda. Ahakuba okucungura amagara gaabo n'okw'obuguzi bwingi tukushemerire kwehangwa. Ego areeba abanyabwengye nibafa, omushema n'ekituurizi boona bahwerekyerera basigira abandi itungo ryabo. Bateekateeka ngu amaka gaabo garyagumaho ebiro byona, kandi ngu obutaaho bwabo buryagumaho kwisa obusinge bwona, n'ebanja byabo bigume nibibeetererwa. Konka omuntu taguma na kitiinisa kye, nashwa nk'enyamiishwa ezifa zikahwaho. Ogwo nigwo muheru gw'abeesiga busha, n'abarikwesiima ahabw'omugabo gwabo nikwo bafa. Sera. Bafunywa nk'obusyo bw'entaama nibaza okuzimu, rufuna omuriisa waabo kandi omutegyeki waabo. Oburungi bwabo buryahwaho, kandi okuzimu ery'abeeka yaabo. Konka Ruhanga aryacungura amagara ganje agiha omu bushoborozi bw'okuzimu, ahakuba aryanyakiira. Sera. Otaritiina kurireeba omuntu yatunga ekitiinisa ky'eka ye kyakanya, ahabw'okuba kwarifa tarigira ki yatwara, n'ekitiinisa tikirimu kurata kuzimu. N'obu alaabe yayeyesera ohiriirwa kiriho, kandi abantu bakamusiima ahabw'okwegirira gye. Konka ryakurata bishenkuru, abatarigaruka ruguru kureeba omushana obundi. Omuntu oine ekitiinisa atagira bwengye, nashusha nk'enyamiishwa ezifa zikahwaho.